Kazu Ru Haksolok sai preokupasaun públiku, tanba tinan barak gastu orsamentu boot, promete ba promete, besik eleisaun parlamentár, lakohi povu la konfia, promete tan katak tinan ne'e Ru Haksolok sei mai. Kestaun ne'e hato'o husi xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, ba jornalista kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ne'e agora ita sira mós jornalista independente, mas ita agora tenke hanoin katak ne'e tinan polítika. Ne'e polítika nakonu. Ne'ebé polítiku nia liafuan ne'e, ne'e 4 mais 4 bele 10, ne'e? Matemátika doutór hatene. Ne'ebé ita-boot sira imajina, nia labele la konfia husi povu. Nia tenke ko'alia de'it mai. Tanba Mari dehan agora novembru atu mai ka setembru atu mai ka. Ne'ebé nia mós tenke ko'alia de'it mai, agora tinan ida-ne'e, nia la hatete dehan, oh, semana oin ka. Ne'e kan besik ona ba ita povu mai ka lae. Agora ne'e tinan ida-ne'e. Ne'e kan tinan ida-ne'e kan liu tiha ona eleisaun, no? Nune'e mós deputada bankada PLP, atuál primeira vise Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento katak, ró ne'e nia progresu Prezidente RAEOA esplika ona kona-ba andamentu husi konstrusaun ró ne'e rasik. Progresu to'o iha ne'ebé, hanoin, señór Prezidente Autoridade RAEOA esplika ona ba ita-boot sira kona-ba andamentu husi konstrusaun Ru Haksolok ne'e, ne'ebé hanoin, informasaun ne'ebé maka señór Prezidente Autoridade RAEOA ne'e hato'o, ida-ne'e maka informasaun mais atualizadu. Husi ami, hanesan membru Komisaun C, iha 2019, ami bá to'o iha fatin instalasaun madeira, ne'ebé konstrusaun, ami informa diretamente ba kompañia Transit Eagle, i por akazu nia iha dezafius barak, iha kona-ba orsamentu, kona-ba oinsá nia bele kontinua finaliza konstrusaun Ru Haksolok. Guilhermina Franco, STL News.